Hello, good morning. Sob manu ke welcome kuri ase. Aji laga khobor janai di ase. Kohima te 75 Republic Day celebration kura time te Nagaland laga social worker ekjon Sano Wamuzu ke tai laga bhal kam laga hisab te nation laga second highest civilian honor Padma Shri Award to hoile dibole ase koina khobor kuri dishe. Etu laga ceremonial function to hoile Rashtrapati Bhavan te March nohoile April laga last moina phale lobole ase koishe. Social worker Sano to hoile Nagaland State Commission for Women laga first chairperson thakishe aro tai two consecutive term kurishe. 2007 pra lui kena 10 tak thakishe aro 10 pra 13 tak thakishe. Tai to aro Naga Mother Association laga founding member bi thakishe aro association laga first president 1984 pra lui kena 1991 tak kuri thakishe. Etia tai association laga advisor laga role play kuri ase. Sano to hoile Nagaland laga former Chief Minister Wamuzo Fiso laga maiki ase. Rujanyan Busti Wokha District te 25 laga afternoon te koila khunda etu mati bitor te jui ulai kena koila khunda chuijon manu muri jaise koishe aro charjon manu ke bishi bia pra jokhom kurishe koi ase. Koila khunda etu laga chinda bitor te 10 jon manu kam kuri thakishe koi kena janaishe. Khobor laga hisab te muri ja manu khan toh sob Assam state laga ase koishe. Aro jokhom pa manu khan toh hoile Olive Hospital Dimapur te further medical treatment karne lui kena ahishe koi kena janaishe. Official laga hisab te hadsa laga opor te family khan ke jaldi inform kurishe aro muri ja manu khan toh hoile family members khan pra claim kuri luishe koishe. Muri ja families khan ke 1 lakhs compensation dishe koi kena janai dishe. Additional SP aro PRO Wokha Police pa koa laga hisab te koila khunda manu khan pra chinda bitor te tai khan pra electric cholai koishe. Etu laga short circuit pra jui ola nohoile etu phuta tu hoile etu pra hoishe niki koi kena suspect kura laga khobor tu janai dishe. Meanwhile te law laga hisab te Bhandari Police Station laga under te incident laga opor te suo motu case bi register kuri kena ase koishe. Wokha District Deputy Commissioner aro Wokha District Disaster Management Authority Chairman Ajit Kumar Ranjan pra janai dishe ki district administrations khan pra illegal activities khan cholai thakia laga opor te checking kuri ase koishe aro kun manu khan illegal activities te involve kuri kena ase etu khan ke jaldi rukhi jabole laga kotha tu janaishe. India government khan pra Indo-Myanmar border laga area te fencing lagai dibole aro free movement regime tu terminate kuri dia karne Konyak Union Myanmar khan pra express concern kura laga janaishe aro etu laga move opor te objection kura laga khobor kurishe. Statement te Friday din te Konyak Union Myanmar khan pra koishe ki Government of India khan pra Indo-Myanmar laga border area te fencing lagai dibo koa tu hoile ki laga condition pra hobi etu ke ketia bi accept nokuribo koishe. Aro Prime Minister Narendra Modi logote etu laga decision tu reconsider kuribole laga urge kurishe koishe. Nagaland Deputy Chief Minister TR Zeliang pra 75th Republic Day celebration kura time te sideline te media ke kotha kura time te tai pra janai dishe ki Article 371A tu hoile kunba manu pra misuse kuri koishe nijor laga personal kam karne, kunba tu land compensation karne aro development kuribole laga obstruct kuri koishe, etu pra problem tu hoile create kuri koishe. Article 371A tu hoile Naga indigenous manu khan ke protect kura laga ekta rights ase koi kena tai pra janaishe. Department khan ke illegal appointment kura laga paishe koile tu etu tu terminate kuri dibo lage koishe. Political appointment hobi ki illegal appointment paishe koile tu etu tu terminate kuri dibo koishe. Appointment kura tu hoile Nagaland Staff Selection Board aro Nagaland Public Service Commission laga etu nisna proper channel te hi hobo lage koishe. Aro tai pra Indo-Myanmar border area te fencing lagabole laga kotha opor te janaishe. Nagaland tu hoile border te fencing kuribole eku nalage koishe. Tai pra koishe ki Government of India pra Indo-Myanmar border te fencing lagabole plan kura tu hoile Manipur nisna jaga te illegal immigrants khan bishi hoi thakia karne ase koishe. Border area te fencing lagabole tu Manipur laga jaga nisna kuntu jaga te illegal immigrants hoi ase, etu khan ke hi border te fencing tu lagabole lage koishe. Hoile bi Nagaland aro Mizoram tu hoile koile fencing lagabole eku nalage koise. Nijor laga ghor manu khan border laga alag alag side phale thaki ase koise. Etu pra border te fencing lagai dile toh problem toh create kuribo koise. Naga pra occupy kura laga area te fencing kuribole eku nalage koi kena tai laga bhabana toh share kurise. Nagaland, Arunachal Pradesh, Manipur aro Mizoram toh Myanmar logote 1643 kilometer pra border toh share kuri ase. January 24 te Arambai Tenggol Meitei jati laga arm group khan pra Manipur laga MLA khan ke Kangla Fort te meeting ekta matise. Etu time te 37 MLA aro duita MP milai kena Manipur state integrity te protect kuribole laga oath loise. Etu laga meeting time te at least Manipur laga tinta MLA khan ke arm group khan pra marise aro abuse kurise koi kena meeting te attend kura ekta legislator pra claim kurise. Tai pra koise ki group laga demand ke disagree kura karne aro oath lobole mana kuri dia karne arm group khan pra MLA ke marise koise aro bishi dangor argument bi olaise koise. Hoile bi tai khan laga demand te kuribole laga olaise koina MLA pra janaise. Tai pra koise ki ami khan toh kiba kibi kobole bhoi lagi koi. Kile mane group khan pra tai khan laga demand te mana nai koise koile toh MLA laga ghor ke hamla kuribo aro tai khan laga ghor cholai dibo koi kena tai pra add kurise. Assam Police khan pra January 26 Republic Day laga time te Guwahati laga alag alag jaga te United Liberation Front of Assam Independent laga charjun suspected cadres ke arrest kurise koi kena khobor kuri dise. Assam Police khan pra tai khan pra arrest kura manu laga identity toh etia tak reveal kura nai, etu ke tai khan pra chanbin toh kura etia bi underway te ase koi kena khobor kurise. Khobor pai ase ki Assam Police khan pra January 25 laga din te bi Guwahati laga alag alag jaga te raid conduct kurise koi kena janaise. Arrest kura toh hoile etu conduct kura piche te hoise koi kena khobor te eneka janai dise. Aji laga khobor toh eman ke thakise, jodi kunba manu notun sai thakile morom pra subscribe kuribi, like aro share kuri dibi koina request kuri di ase.